Jameun gohlom lagèe nyoe. Nyan berarti gobnyan payah qada tadi, payah setor walaupun bok jak cit, payah na geujak tunaikan atas kelalaian jameun hana pernah geusetor. Nyan meunyoe surah lagèe nyoe, lagèe nyan jawaban nyang na ileumèe, tapi nyan pulang pike lom bak gurèe-gurèe nyang laén na bi na bana. Meunan ilapeh, wallahu a'lam. Nyoe na pertanyaan Walid dari ureueng nyoe. Apabila datang orang menceritakan tentang orang lain kepada kita, apakah kita yang mendengarkan ini termasuk upat? Teupeugah upat seubeutôi jih han teujadi meunyoe kon na ngon. Sebab hana ureueng meuupat sidroe. Makanya bak hadis Nabi, watèe nyan sidroe ureueng teungoh dicambuk, cambuk hukuman, keunan? Ureueng awai meuteumeutina, geurajam nyang ka meukawen, nyang gohlom meukawen, geuseupôt, geututoh awé, meunyoe mabök, meunan cit geuseupôt. Na ureueng mabök, geuseupôt. Teungoh seupôt-seupôt nyan na peunonton, dua. Ikheun, sidroe lagèe nyang peugah haba. Lagèe ipoh asèe. Meunan lah geukheun. Sidroe teuh hana soe teupeu. Ya, beutôi meunan lah até. Ganggu sagai. Na Nabi sampai keunoe lé. Ho bak bangké kaméng. Pajoh. Soe mandua? Pakon? Bunoe tapajoh bangké ngon, sebab meuupat itu bagaikan memakan daging saudaramu. Pajoh bangké, daripada kapajoh bangké ngon, ci pajoh nyoe ka teuoh rasa kiban nyoe bangké. Seuôt sidroe teuk, "Lôn hana, ya Rasul," kah keunoe. Pakon? Awak deungoe. Kiban upat nyoe hana deungoe. Jeuet. Nah, maka ureueng deungoe, watèe na ureueng meuupat, paling tidak meunyoe geuteujeuet that-that. Upat dosa. Oh, han teujeuet, takot ban that-that beungèh, nyak wèe. Kiban cara tawèe, pura-pura sakét ié. Meunyoe bèk sulet, meunoe cara. Kujak WC dak? Padahai teungoh meuupat. Ka tajak WC? Trok WC ka hana sakét ié. Bèk trok ié. Bèk trok ié. Na sulet nyan? Hana, sabab bunoe tapeugah jak WC. Kecuali tapeugah, jak trok ié. Trok keudeh, hana trok ié, jak sulet. Masih jak WC. Beutôi kata malaikat, ka sulet, hana, kupeugah jak WC. Maka buet deh, padahai dah berapa? Nyang bak tahindar bèk murôh-murôh. Teuka gisa sambông lom, na ureueng nyang mudong nyan. Ka bunoe kan ka putôh sambông lom. Cara lom, pura-pura meuhapé. Kai telepon. Nyan padub ka takoh aju laén. Ka iwoe laén. Nyan termasuk ikhtiar tanyoe supaya menyelamatkan saudara kita dan kita sendiri. Karena teujok desya dua. Soe deungoe lhèe, man lhèe geujok desya. Jadi, han teujadi upat meunyoe hana ureueng deungoe. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Walid. Beberapa penting peran seorang ayah dalam mendidik anaknya, baik itu di agama Islam maupun di pendidikan di sekolah anaknya. Terima kasih. Sebenarnya, jamaah, macam jeuet keu wajéb peurunoe agama bak ureueng chik gara-gara na ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum na," nyang keu nyan ayat. Geukheun lé Saidina Ali bak tafsir ayat nyan, kiban meukeusud tajaga aneuk dan bukon keuluwarga daripada apui nuraka, bi ayyu'allimahum bil ilmi wal adab. Peurunoe awaknyan, awaknyan soe peurumoh ngon aneuk adab dan ilmu. Ilmu teuh, ilmu nyang sifatnya fardhu ain, boh fikih nyang fardhu ain, sah batal, syarat, rukun, ini itu nyang sangkot ngon fardu-fardu. Óh lheueh nyan tauhid nyang fardhu ain, sifeuet Allah Taala, sifeuet Nabi, teuntang uroe kiamat nyang sangkot-sangkot ngon keuyakinan nyang meuseuti tateupeue nyang bèk hana sah iman. Óh lheueh nyan lom tasawuf, nyan masuk adab, yaitu memelihara supaya hati bèk kuis kuéh. Sabab ureueng-ureueng nyang brôk akai, adak le amai, adak taát that, uroe dudoe hana teuntèe seulamat cit. Tapi tanyoe kan suka seumayang. Iri. Ka tathèe tanyoe iri dah, sigoe-goe kan hana tateupeue tanyoe teungoh iri. Meunoe tanda. Nyoe ka lheueh dari pertanyaan, sabab nyoe pertanyaan nyoe kuteupeue mantong lôn ceramah laju. Belom peugah nyoe tujoh boh kan, peugah dak lheueh. Iri, na teupeue iri. Kon meusti beungèh teuh keu ureueng nyang meurumpok nikmat. Hana seutuju. Nyan, teuh gob meurumpok nikmat, até pih keu hana jeuet bèe. Keunan sigoe-goe, meudeh keu bèe gob Honda ilèe. Ha, keunan, meudeh keu tamat. Nyan rupanya tanyoe teungoh hana seunang gob meurumpok nikmat. Hana meucéh tanyoe beungèh keu jih. Na nyang abrat lom, nyan parah lom berarti. Keunan teuh gob rumoh, ka gobnyan sakét. Gob rally pangkut, gobnyan tipèk koyok. Tetangga ka ibloe moto saboh teuk, nyan teuma rumoh sakét. Ureueng meurumpok nikmat, nikmat laju, ureueng nyang benci nikmat, maté laju-laju. Sigohlom tamong nuraka Tuhan, di donya kon ka geupeugöt nuraka keudroe. Ngon nikmat gob. Pakon rayeuk that dosa ureueng iri, nan tukon? Gobnyan sebenarnya sedang protes kebijakan Allah. Padahai nyang jok nikmat keu si A, keu si B, si nyoe meunoe, si jih meudeh, nyan galak-galak Allah. Beudôh tanyoe hana galak. Lagèe-lagèe takheun, "Ya Allah, hana setuju keuputusan Droe." Na brat ureueng nyan. Maka geupeugah lam Ihya lé Imam Ghazali, orang iri sebenarnya dia sedang berbuat kriminal dalam tauhid. Kon cilek-cilek tauhid. Ka, na wajéb beuet, ya? Wajéb. Keupeue? Nyak seulamat daripada peunyakét batin. Ateueh soe wajéb? Nyoe barô saboh lôn peugah iri le lom nyan, ujub, ria. Ateueh soe wajéb tanggong jaweueb nyan? Peurtama, ateueh yah jih. Seubeutôi jih, hana dayah lam donya nyoe. Ateueh jih seb saboh mantong fakultas untuk peurunoe ureueng sidroe dua. Pakon na dayah? Karena yah-yah lawét nyoe hase geupeurunoe keudroe geuh dum. Peurtama na nyang han jeuet droe geuh, nyang keudua han geuteumé peurunoe keudroe geuh. Meugewakilah nibak kamoe. Peurunoe lah lé tanyoe-tanyoe inoe dayah. Peurunoe meunan Takrib, peurunoe Sanusi, tauhid dan lain sebagainya. Nyan tanggong jaweueb boh biaya, nafkah, kontrol nyan bak yah peurtama. Di hana yah baru, meunyoe hana ureueng laén ka kheueh. Droe até jih meuseulamat ka, tapi hana pikoi bak droe uroe dudoe sampai geutanyoe bak droe. Karena memang ateueh yah. Ka, ipeurumoh bak lakoe. Nyan, pertanyaan. Jadi, ilôn teuh jaweueb hana langsung. Pertanyaan, soe tanggong jaweueb nyan dan éh na, éh seulamat dari neuraka. Beda ngon tatham gob buet mungkar. Nyan kon jak seulamat gob tanyoe. Kiban cit asai tangieng tatham, hana tangieng, hana tatham. Asai tateupeue tatham, hana tateupeue, hana tatham. Tapi aneuk ngon peurumoh, asai mantong hi lagèe asoe neuraka, teutap payah karat meuseulamat. Kenapa? Karena kita menyelamatkan anak dari api dunia saja serius. Oke. Aneuk bayi, teungoh eu-eu, keuneuk rhot lapu kiban droe. Hanjeuet lé. Nyan meunyoe geu-eu lé yah, mak hana peurumoh, peurumoh-peurumoh jih. Lengah, aneuk-aneuk istimewa tutong jaroe. Man aneuk tutong ngon apui neuraka. Maka, kita sekarang tidak sepenuhnya serius menjaga anak daripada bahaya akhirat, walaupun kop serius tajaga selamat dari dunia. Nyan meunyoe ingat keunan, berarti ureueng chik bertanggung jawab. Kon sekedar asai kana. Oleh kon sekedar kan diajuk keunoe u dayah. Kali aku jok bak dayah. Nyan, nyan. Ikamoe urusan mampu droe meusagai dan saboh balée kon aneuk droe mantong. 18. Ma aneuk droe dua. Dua mantong hase neupeurunoe, kamoe 18 neupaksa berhasil. Baru berhasil dengan cara kerja sama, walaupun tidak sama kerja. Kerja sama mesti, iban kerja sama. Hidayah urusan kamoe, jika iwoe tu urusan droe. Paling tidak, paling minimal bék neurusak asai kamoe peurunoe. Kayém that noe. Ikamoe kon peurunoe nyoe nyang santriwati nyan bék deuh aurat. Bék deuh singkét-singkét, duek ikeue halaman rumoh, sabab lalu lalang ureuëng ngieng ateueh-ateueh jaroe tanyoe. Enteuk ngieng mak, bak sapoe broh cit iték-iték u luwa. Nyan teumasok hana dukong pendidikan anak. Enteuk ngieng bak droeneuh, leumoh peulajaran nyang ka lheueh kamoe peurunoe inoe dayah. Ya, agam-agam meunan cit nyak jak Jumat, hana tajak Jumat berulang kali, munafék segala macam. Ka meunan? Iték trok rumoh, yah itu hana jak Jumat. Nyan, paling tidak dukungan beuna, tingkat tapeuleumah contoh nyang gét bak aneuk. Paling tidak nyoe mantong mak. Trok u rumoh, teuwoe-woe ju ka iwoe puasa, nyang ubit-ubit. Na nyang ubit-ubit, aneuk miet ubit nyoe na kan? Na. Nyang ubit-ubit, ha, neupeuduek sigoe, sigoe minggu sigoe macam tu, na limong, na tujoh, itu na 18 kadang. Misalnya keudroe-droe kan pangka beuet, wahé boh até. Tu'oh ti nyak kadé, di lôn ba anak, di lôn ba iu, lapor si nyak kasom, di lôn ba anak kom, lapor si ti hawa, di lôn ba butong si, seuôn si ma ako. Jikée geupeugrob lé Teungku malam barosa. Tanda aneuk miet keunan peugrob, peulom nyoe-nyoe bé beu ulée tapeubuet aneuk miet, mangat tapeubuet nyang ka tuha-tuha tu. Teuma tapeugrob saboh nyoe pang, teuma saboh jih. Tapeubla saboh nyoe pun, cirik saboh nyan. Lalu di Al-Quran itu. Nyoe pernah lôn rasa buku watèe sigohlom lé Abu Dayah Putih pernah cit seumeubeuet aneuk miet di rumoh. Teuma taseumeubeuet nan teupeue aneuk miet kan buet peurunoe. Cukup piah kan pada saboh. Kan itu muka piah ini. Nyang berat kamu didik kamu bak peurunoe bak didik aneuk miet maka butuh dukungan. Kembali bunoe keu pertanyaan, na tanggung jaweueb. Neupeudulilah bacut supaya kita sama-sama berhasil menyelamatkan anak daripada azab neraka. Kira ada selamat dua waktu. Tak, na jawaban nyang na mampu. Keumeunurot, mandum kaya, reuloh donya. Toke-toke nyan hana lé soe keureuja. Pakon hana lé aneuk buah ka abéh kaya. Nyang ureueng-ureueng kaya hana pat lé éh, pakon hana lé soe jak anoe. Hana lé tukang ka abéh kaya. Ujong buet ureueng kaya éh cungkrieng. Teutatanyong hai kubu cungkrieng, hana lé soe peugah rumoh ka abéh kaya. Menderita apa hana? Menderita. Toke-toke nyang meukat breueh nyan watèe treun breueh trok breueh dari Medan payah kok keudroe. Pakon hana lé karyawan, hana lé soe keureuja. Ka abéh kaya, bahaya cit. Mandum ureueng meudoa beukaya. Nyang kaya beubèk lé gasien, di aneuk buah beujeuet keu toke. Nyang sakét meudoa beuseuhat. Ya Allah neubi beuseuhat, meudeuh seuhat mandum. Deuk dokto. Ya bukan. Dokto pih meudoa, "Ya Allah neubi kamoe beuna raseuki, neubi ya Allah kamoe beukaya." Asai geukabulkan doa dokto, laju sakét tanyoe. Meunyoe geukabulkan doa tanyoe, laju deuk dokto. Meunyoe meunan, Allah punya jadual dan skenario tersendiri nyang hanjeuet tanyoe atur. Kita hanya diberi izin berdoalah, usahalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Bismillah, masya Allah. La yasuqul khaira illallah. La yasrifus su'a illallah. Ma kana min ni'matin fa minallah. La haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Faqala ta'ala fil kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبهم وسمعهم وأبصارهم واهدهم إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Mi dan ayah sekalian, teungku-teungku, abu-abu yang bahagia. Setelah puja syukur geutanyoe panjatkan ke hadrat Po teu Allah, mari salat dan salam geutanyoe hidangkan ke pangkuan Rasulillah nyang bak malam nyoe sedang geutanyoe peringati peristiwa kelahiran droe nyan nyang mulia. Pula kepada keluarga, sahabat-sahabat dan segenap kerabat droe nyan sekalian, tabi'in tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, para imam-imamul mujtahidin, ulama-ulama amilin shalihin nyang ka berjasa demi Islam sampoe uroe nyoe masa. Hana dua, saleuem takzim yang mulia kepada alim ulama, gurée-gurée nyang ka meuhadiri bak malam nyoe, Teungku Geuchik, Teungku Imum Gampông, jameun-jameun keuhormatan dari unsur muspika maupun tamu-tamu yang lain dengan hana lôn tuan sebut satu-satunya. Bapak Kepala Dusun, Bapak Keplor, dan seluruh para hadirin, mi dan ayah ban bandum, teungku-teungku, abu-abu yang bahagia. Malam nyoe, bacut neupeugét beutimang bacut jeuet, nyak trang keu lôn. Ya, halo, satu, dua, ya, kan, kan. Ka siap, Bu? Ka goyang, ka siap? Nyan peue ka mé-mé abah pun teupeu peue. Ceuramah dari malam nyoe mi na kheueh dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Ya. Nyang meuri lalong kueh. Malam nyoe ceuramah geutanyoe mantong dalam rangka maulid. Kebetulan panitia watée neuhubungi ulôn tuan, hanya malam nyoe nyang jeuet lôn sisihkan waktu, nyang sebenarnya jadwal ka peunoh sampai maulid akhir. Teuma setiap malam Senin, lôn na pengajian di Gampông Blang Crueng. Pengajian sampai Isya, lôn tawarkanlah bak panitia, meunyoe jeuet jadwal jeuet seumeubeuet, jeuet lôn hadir malam Senin. Sehingga mungkin lagée disampaikan bunoe lé gurée geutanyoe tuha gampông, pakon hana meusigoe deungon maulid tapeugét dakwah, seakan-akan nikah ngon peresmian ka hana lé sapat, nyoe karena ulôn tuan pih berhalangan untuk hadir bak tanggal yang diminta. Berarti malam nyoe ulôn tuan hadir dalam keadaan kureueng fit karena badan beliau agak kurang sehat. Mungkin malam nyoe mi akan lôn tuan deuh bri mampu lôn tuan sampaikan peue nyang na mudah, dengan harapan peue nyang lôn tuan sampaikan hendaknya na faedah, na manfaat untuk kita bersama. Sigohlom lôn tuan sampaikan hal-hal yang lain, lôn tuan keuneuk peugah apa itu maulid. Maulid. Na deungoe lé? Jamaah. Brek-brek. Maulid adalah sebuah reaksi cinta Nabi. Kon solusi untuk cinta Nabi. Apa bedanya reaksi dengan solusi? Sidroe ureuëng sakét demam, ka meukhot-khot ijuek. Tabi ubat, iteubiet teuruoh. Itu reaksi. Orang yang mencintai Rasulullah tentu saja ada reaksi-reaksinya. Pakon tuan peugah meunoe? Karena na ureuëng nyang beuhe jak jungkat keueng jak peugah, kalau cinta Nabi, kenapa mesti dengan acara maulid? Cinta Nabi itu dengan cara melakukan sunnah Nabi. Ya, itu solusi. Kalau cinta Nabi, lakukan sunnahnya, peubuet perintah, tinggalkan segenap larangannya, itu solusi bagi orang yang mencintai Rasulullah. Tapi yang kita lakukan hari ini adalah merupakan hanya sebuah reaksi ataupun aksi untuk membangkitkan sebuah rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan na perayaan Maulid, paling tidak kita telah mengenang jasa-jasanya, bahkan telah mengenali jalur-jalur dan kehidupannya. Teungku meutuah, malam nyoe lôn tuan keuneuk bahas apa kelebihan Rasul. Yang pertama, Rasulullah kelebihannya adalah sosok manusia yang neupujoe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meuseuki that ureuëng nyang neupujoe lé Allah, mak. Langka that manusia nyang neupujoe langsung lé Tuhan, Teungku. Tapi dalam Al-Quran Allah memujinya secara langsung, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, benar-benar berakhlak luar biasa. Pujian Allah kepada Nabi nyoe hana teumé lé geutanyoe nyang lagée nyang rupa. Kenapa Rasul dipuji? Karena Rasulullah memiliki akhlak yang luar biasa. Kon geupujoe ngon rajin ibadahnya, kon geupujoe dengan banyak ilmunya, tapi akhlaknya. Makanya Rasul sendiri mengakui melalui sebuah hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Hanya saja aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Hana deungoe lé gob. Nyoe blah noe raya that tuan nyoe. Panitia seksi bagian nyoe keunan. Ngaji beraman dah. Ya, itu ada orang kena nyoe ke gede ni. Pekan. Ya, ya, bèk karu, ya, apa? Ya, bèk karu. Peue deungon peugah, ya? Rasul diutus untuk menyempurnakan, watée takheun menyempurnakan akhlak, seakan-akan masa jahiliyah orang-orang sudah berakhlak, tapi gohlom sempurna. Kon nyoe meunan? Memang. Umat-umat jahiliyah dulunya mereka juga telah memiliki akhlak, tapi hanya sesama manusia. Walaupun hana begitu baik, tetapi kalau datang tamu, mereka menyembelih unta kadang-kadang sampai dua ekor. Nyan hubungan kerabat antar sesama, ya cukup göt. Pat akhlak mereka yang rusak? Rupanya akhlak mereka yang mesti dibenahi adalah akhlak ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka mengakui ada Allah. Buktinya, na ureuëng masa jahiliyah nyang nan Abdullah. Ayah Nabi nan Abdullah, artinya apa? Hamba Allah. Na nan patong Lata, nyan Lata dari Allah. Teuma karena akhlak mereka sudah merosot, ilmu mereka sudah hancur, agama ka treb ka meugleh dengan jameun Nabi Ibrahim, sehingga mereka meyakini dalam patung itu ada titisan Allah. Berarti akhlak mereka yang paling rusak adalah akhlak ngon Allah. Walaupun akhlak manusia umat jahiliyah juga sangat rusak. Tapi Rasulullah diutus paling diutamakan adalah untuk memperbaiki ketauhidan, yaitu bèk lé umat-umat jahiliyah diseumah patong berhala. Nyang cukup rusak patong berhala dan peugöt keudroe. Nyang kaya-kaya peugöt patong dari meuh, seumah. Nyang hana that kaya peugöt patong dari perak, seumah. Ladôm peugöt patong dari kayèe, ipeuet-peuet, kayèe patong, seumah. Nyang paleng gasien peugöt patong dari tupông gandom, iuli-ulien kayèe patong, seumah. Ureueng Arab tupông nyan geupeugöt keu ruti, keu makanan pokok. Tupông ka abéh, bruet ka deuk, ngon bloe laén tan, cok Tuhan pajoh. Sipanjang seujarah gohlom na umat nyang beurani pajoh Tuhan, tok umat jahiliyah. Ini artinya, umat jahiliyah ka meusapat dua peukara, bodoh dan akhlaknya hancur-hancuran, terutama dalam hal ketauhidan. Meunyoe meunan, huköm tuah nyang berbahagia, uroe nyoe geutanyoe bèk fokus hanya ibadah. Le that ureueng lam masyarakat fokus hanya ibadah zahir. Seumayang, puasa, rawatib, seudeukah. Akhlak cukup rusak. Nyoe bukon. Boh ngon manusia maupun dengan Allah. Dah akhlak dengan Allah, kita peugah ngon Allah lah, sabab nyoe paling penting. Pertama, lagèe ka meutuléh bak kitab Masailai. Nyang nyoe bèk panyang-panyang that tabeuet malam nyoe, hantar bak Masailai meunan ka jeuet. Soal jika kita ditanyai orang, apakah syarat Islam itu? Jawab bahwa syarat Islam itu adalah ridha dengan qada Allah. Peue makna? Ureueng nyang hana ridha dengan keputusan Allah, dia itu Islam tidak cukup syarat. Andaikan geuseleksi sidroe-sidroe, teu malaikat geutamong lam gampông geupeuriksa. Na ridha ngon keputusan Allah, ridha, lewat. Kah na ridha? Hana ridha mandum, hana lewat. Meunyoe lagèe nyoe geuseleksi, cukup dit umat Islam. Tapi pakon ramé that, malah di Aceh asai ateueh nama jih ureueng Aceh Islam. Kok ramé goe Islam? Ureueng Islam han sép syarat. Mungkin tamong beureueh ngon sogok. Hana lewat, geusogok. Sép lé ureueng nyang hana teurimong keuputusan Allah. Nyoe bukon. Watèe na musibah, mengeluh, dia tidak berakhlak dengan Allah. Watèe na masalah, dia cari penyebabnya. Artinya, dia menyalah-nyalahkan yang bikin olah, padahal itu takdirnya. Memang, tanyoe dianjurkan untuk menyelesaikan masalah, tapi jangan tambah masalah. Pakon na ureueng watèe geujok musibah, geumoe, tatham beungèh geuh keu ureueng tham. Pakon? Bèk neumoe. Bèk seudeh-seudeh, trép-trép that. Nyoe kah meutalakoe keuh. Intinya apa? Sedih itu enak. Buktinya, tatham beungèh keu ureueng tham. Geunikmati kesedihan. Nyoe bukon. Bèk lé, lôn tanyong ilèe. Nyoe that soe nyang hana lam donya nyoe udép masalah, nah? Nyoe na masalah? Nah, memang hi wajah-wajah masalah mandum. Ladôm masalah ekonomi, masalah rumoh tangga, masalah lam masyarakat, kok jai masalah. Memang itu takdir sebenarnya. Teungku hadirin meutuah yang berbahagia. Apabila tanyoe desak supaya Allah geupeutrok ubena keinginan geutanyoe, mandum beutrok rhot, nyang gasien beukaya, nyang sakét beuseuhat. Mandum keubutuhan, keumauan geupeutroh lé Allah, rusak donya. Nyan bukan. Kayém tuan peugah, donya nyoe han rusak ngon gempa, donya nyoe han rusak ngon tsunami, tapi donya nyoe akan hancur bila semua keinginan tercapai. Maka lam donya nyoe harus ada orang miskin, harus ada. Lam donya nyoe harus ada orang sakit, harus ada. Soe nyang Allah piléh, terimalah. Pakon? Na pahala saba. Man peue han jeuet ubat, ya silakan usaha berobat. Tapi kalau belum waktunya, tetap han puléh. Pakon? Allah geuneubri pahala melalui ujian sakit. Tapi manusia selalu merintih, adak jeuet beuseuhat mandum, adak jeuet beukaya mandum, beumeuseue mandum, mandum kaya. Reuloh donya. Toke-toke nyan hana lé soe keureuja. Pakon? Hana lé aneuk buah, ka abéh kaya. Nyang ureueng-ureueng kaya hana pat lé éh, pakon? Hana lé soe ayah aneuk. Hana lé tukang, ka abéh kaya. Ujong buet ureueng kaya éh cungkrieng. Teutatanyong hai kubu cungkrieng, hana lé soe peugah rumoh, ka abéh kaya. Menderita apa hana? Menderita. Toke-toke nyang meukat breueh nyan watèe treun breueh trok breueh dari Medan payah kok keudroe. Pakon? Hana lé karyawan, hana lé soe keureuja. Ka abéh kaya, bahaya cit. Mandum ureueng meudoa beukaya. Nyang kaya beubèk lé gasien, di aneuk buah beujeuet keu toke. Nyang sakét meudoa beuseuhat. Ya Allah, neubi beuseuhat, meudeuh seuhat mandum. Deuk dokto. Ya bukan. Dokto pih meudoa, "Ya Allah, neubi kamoe beuna raseuki. Neubi, ya Allah, kamoe beukaya." Asai geukabulkan doa dokto, laju sakét tanyoe. Meunyoe geukabulkan doa tanyoe, laju deuk dokto. Meunyoe meunan, Allah punya jadual dan skenario tersendiri nyang han jeuet tanyoe atur. Kita hanya diberi izin berdoalah, usahalah. Setelah daripada itu, tawakal. Nyang keujeuet hana ureueng hana masalah sebenarnya. Ladôm na ureueng geubri hareuta, kaya, blang raya, lampôh raya, rumoh raya, moto raya, peurumoh raya, dumpeue raya. Aneuk tan. Na masalah. Ladôm ureueng kok le aneuk, tujoh di rumoh, péng tan. Na masalah. Masalah. Hadirin wal hadirat, nyang keujeuet na ureueng kadang-kadang geulakèe, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki." Han geubi-bi raseuki. Nyang geubi peue? Aneuk. Nyan aneuk lahé keudroe, hana payah meulakèe. Cèh lagèe cèh boh canggu laju. Péng han geubi, aneuk geubi, ladôm ka trok Singapura jak meuubat. Hana cit aneuk. Aneuk han geubi, péng geubi. Adil peue hana? Allah adil, ladôm geujok péng, hana geujok seuhat. Ladôm geujok seuhat, hana geujok péng. Maka takalon ureueng kaya-kaya, nyan péng geubi, seuhat, gohlom teuh geubi. Sapeue hana jipajoh lé ureueng kaya? Nyan bukan. Keureupuk meulieng, jeuet keunong ôn meulieng, boh meulieng, bungong meulieng, bak meulieng, apa lagi? Nyan ka hék geumeudoa, "Ya Allah, neubi beuseuhat." Han seuhat, peue cit geubi? Péng. Di ureueng gasien, péng geulakèe, nyang geubi seuhat. Dumpeue jeuet pajoh. Dumpeue jeuet mamah, nyang han jeuet pajoh, ujong tiang peueng kacang, ôn jeulatang sagai. Maka jih lôn pernah sigoe lôn saksikan bak warong binéh jalan, na sidroe ureueng kaya geutreun ngon moto. Mungkin warong binéh jalan hana pakai idang-idang gobnyan. Model cok keudroe lam warong meunyoe lam brak meunan. Jaroe geumeunok ureueng kaya. Geutreun ngon moto. Meunoe jaroe. Hana geuturi piléh. Asai ka toe ngon sie kaméng ka igrôp jaroe. Asai ka toe nyang mangat-mangat ka icén jaroe. Ujong-ujong peue pajoh? Surée. Péng 2 juta lam kes, laén bak ATM. Naseuhat ipeugah ureueng gasien, ngai tangen. Meunan cit jaroe nyan. Hai ka tueng nyang mangat-mangat, kai thèe jaroe. Hai ka tueng nyang meuhai-meuhai, kai grup jaroe. Ujong-ujong peue? Surée cit. Nyang kaya surée, nyang gasien pih surée. Nyang kaya pakon kok surée, peue hana péng, dum. Man pakon cit kok surée, laén han jeuet pajoh. Kaméng jangankan ka isie, iplueng-plueng mantong geungieng ék darah. Nyang gasien pakon kok surée, peue han jeuet pajoh, rak-rak jeuet pajoh. Man pakon cit surée, péng 30 ribèe. Makanya, jangan mengatur Tuhan. Arih nafsaka minat tadbir, geupeugah lam kitab Hikam. Santailah, jangan kamu coba atur-atur Tuhan. Peue nyang ka geutagedi, kita cuma diberi hak untuk usaha dan doa. Oh, selepas nyan, tawakallah. Oh, kan, mak, aneuk deungoe, ya. Dan untuk, oh, hebatnya tawakal. Ulôn peugah contoh. Siti Hajar. Nyang turi Siti Hajar. Peurumoh muda Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim na dua boh peurumoh nyang populer. Sebenarnya kon tok dua, na peuet sebenarnya. Nyang populer cuma dua, Siti Sarah nyang tuha, Siti Hajar peurumoh muda. Ketika lahé Nabi Ismail bak kandungan Siti Hajar, Allah wahyukan kepada beliau untuk memindahkan Siti Hajar ke padang tandus, saboh padang sahara nyang hana masyarakat dan hana manusia di sekitarnya. Watée geupeuduek inan, Nabi Ibrahim hanya menemani beberapa saat, lalu beliau geubalek keue geutinggai geujak woe. Geulet lé Siti Hajar lam likot, "Cuk bang, bak teumpat nyoe neutinggai kamoe dua. Nyoe aneuk miet mata ubeut. Nyoe perbekalan boh kurma cuma ala kada. Nyoe ie, abéh nyoe ho tajak, pat lôn lakée, pat lôn duek, ngon peue lôn magun." Nabi Ibrahim hana geutanggung jaweueb. Geuiem, geutanyong balek, "Cuk bang, nyoe sagai perbekalan jak keubah lôn bak teumpat nyang lagée nyoe, nyang lagée nyoe tandus hana meusidroe pih teutangga." Hana cit geujaweueb. Kali keulhée, "Cuk bang, pakon neuiem? Peue nyoe peurintah Allah?" Barô Nabi Ibrahim geugisa keue, "Nyoe Hajar, Allah nyang yue. Seukira kon Allah nyang peurintahkan, han mungken lé peuduek gata inoe." Peue geujaweueb lé Siti Hajar, "Oh, meunyoe Allah nyang yue, aku siap menerima resiko apapun dan Allah tidak akan mungkin membuat aku menderita di sini." Seb bulat tawakal. Beurangkat Nabi Ismail, tinggai Siti Hajar. Apa yang terjadi? Makanan treb batreb kabeh, persediaan ie treb batreb kayue, sampai dudoe mi meutuah nyang berbahagia. Ie biet-biet abéh, Ismail biet-biet grah. Teumpat teutangga nyang lakée tulông hana. Apa yang terjadi? Siti Hajar sampai geuék bak Bukét Safa, geuplueng dari Safa Marwah, Marwah Safa tujoh kali. Bak plueng-plueng nyan, ternyata lahirlah mukjizat bak Nabi Allah Ismail. Teungoh neuéh-éh, bak neujeumulueng-jeumulueng, teusuet batée, iba ie lam saboh riwayat. Na riwayat saboh teuk, kon buet gaki Nabi Ismail, cit troh malaikat geujak kurek-kurek bak gaki Nabi Ismail. Cra iba ie. Ie nyan, watée nyan seumacam lagée teubiet ie monbo meunan, banjir, seukira hana geutham lé malaikat, sungguh ngok Arab watée nyan. Geukheun lé malaikat, "Zam, zam." Makna zam-zam, ho, ho. Banyak man zam-zam makna jih, ho, ho. Pi bék siulok di neuwoe na ureuëng woe-woe di Arab, woe umrah di lakée neubi ie mon ho, ho bacut. Peue nyang peureulée lôn keuneuk peugah? Gara-gara tawakal Siti Hajar yang sangat bulat kepada Allah, padahai secara akal han mungkin inan taduek tetangga tan, perbekalan pih kureueng. Tapi dengan tawakalnya yang luar biasa, lahirlah kota Makkah. Nampak ya? Hana lheueh ilah lom peue. Cicin jaga tu. Oke, nama jamaah. Peue deungon lôn peugah nyoe? Gara-gara tawakal Siti Hajar yang sangat bulat kepada Allah, lahirlah kota nyan teumpat geupeuduek Siti Hajar nyan sebenarnya kon gampông, kon kota, apalagi kecamatan. Cit padang tandus, geukheun Makkah dari bahasanya Bakkah. Arti Bakkah, tangisan. Pakon geuboh nan tangisan? Karena Siti Hajar dulu pernah menangis watée Nabi Allah Ismail kehausan. Gara-gara geumoe, geuboh nan gampông Bakkah. Dudoe Makkah. Memang terjadi pergeseran. Lagée contoh, nan gampông-gampông di Aceh tu. Baru jih nan gampông Paya Najin. Dudoe ka Paya Nadin. Bergeser. Berarti luar biasa sekali kekuatan tawakal ni meutuah. Lahé kota Mekah, lahé Safa Marwah, soe nyang jak u haji, soe nyang jak umrah, sampai gobnyan mereli kembali tingkah laku Siti Hajar dahulu kala, sampai jeuet keu rukon umrah, sampai jeuet keu rukon haji, plueng-plueng. Lahé kota Mekah, lahé Ka'bah, lahé Madinah, lahé Nabi Muhammad. Buah dari tawakal seorang wanita, yaitu Siti Hajar. Nyoe nyang hana tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe. Mengeluh selalu. Padahal adab yang paling besar dengan Allah adalah memperhamba diri kepada Allah selalu. Kiban geukheun memperhamba diri? Na deungoe lé nyoe? Nyoe na nyang kheun lam kawan, peue hana lagu malam nyoe? Tenang. Nyoe lôn peugah tapeunteng leubeh. Ibadah yang paling besar sebenarnya adalah memperhamba diri. Kiban geukheun memperhamba diri? Kita siap dijadikan oleh Allah sebagai hamba. Apa itu hamba? Sahaya. Lamiet. Tanyoe lagée lamiet di hadapan Allah. Apa saja kita terima. Hana deungoe, ya? Nyoe memang peugah mangat, nyoe ama nyang hai. Ayo. Oke, anu. Amai nyang paleng rayeuk kon lah hanya seumayang saja. Ibadah besar kon lah puasa mantong. Nyang keujeuet lam hadis, "Khairul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha." Paleng gét amai, hana geupeugah, paleng gét ibadat, hana beda. Paleng gét amai, salat di awal waktu. Sigét-gét ibadat kon seumayang. Peue cit terima keputusan Allah. Pakon dijeuet peugah meunan, Teungku? Untuk itu kita diciptakan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peujeuet jin ngon manusia kecuali untuk memperhambakan diri. Lewat nyoe jak terjemah, liya'budun nyan untuk menyembah. Tang-tang makna jih hanya untuk seumayang-seumayang. Kon, diciptakan jin manusia untuk tunduk memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kita siap diatur bagaimanapun dan dimanapun. Hana deungoe, ya? Seumayang mudah, pakon na watée. Gohlom luho ka mulai siap-siap. Gohlom taneuk seumayang ka ibang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ka luho. Ramadan, nyan pih na aba-aba. Awai bithée, singoh puasa, Pak Menteri Agama. Ibadah nyan kon tiba-tiba. Ada waktu, ada pemberitahuan. Tapi ibadah rot segi sabar dengan musibah, nyoe hana aba-aba. Tahu-tahu teungoh taduek-duek ka tueng keudè saboh. Sabarkah kita? Teungoh taduek-duek, ka maté mak teuh. Ék tatheun. Teungoh bahagia-bahagia, ka payah pisah, ka taleuek teumaleuek, aneuk ka saboh thaho. Ék tamudeb. Nyoe ibadah nyang hana pakai waktu. Hana geubeuritahu. Tiba-tiba, makanya, "Inna asyaddan nasi bala'an al-anbiya, tsummal auliya, tsummal amsal fal amsal." Nyang paleng le bala nabi-nabi, aulia-aulia, kemudian menurut nyan, menurut nyan. Kenapa para nabi-nabi? Kenapa para aulia-aulia? Karena bala nyan ibadah besar bagi siapa yang mampu menerima. Takheun seumayang Nabi Muhammad na tahajud. Nabi Syu'aib na tahajud. Peue ka na tahajud masa Nabi Syu'aib? Ka na rawatib masa Nabi Adam? Ka na seumayang duha masa Nabi Sulaiman? Ka na seumayang Maghrib masa Nabi Daud? Malah nabi-nabi jameun saboh-saboh watée dum seumayang, na seumayang luhô mantong, na nabi nyang seumayang asa mantong, na nabi nyang seumayang Maghrib mantong. Karena nyan amal besar, bukan ibadah besar. Tapi meunyoe musibah, masalah hidup, persoalan-persoalan dalam keluarga, dalam masyarakat, nyoe cukup le nyang geuteurimong lé para nabi-nabi dan mereka lewat. Lolos. Nabi Ayub geuuji dengan penyakit parahnya, lolos. Nabi Muhammad dengan berbagai macam persoalan dalam kehidupannya, lewat. Karena inilah ibadah besar. Hanya orang yang berakhlak dengan Allah yang mampu menerima beban ini. Tanyoe ureueng sibuk ngon seumayang sagai, tapi selalu mengeluh. Islam han seb syarat. Hana deungoe, ya? Tapuwoe lom bak masa ilai. Peue geupeugah lam masa ilai? Syarat Islam itu terima keputusan Allah. Ka deungoe, ya? Nyang keujeuet, siap-siaplah untuk diuji. Dan hanya orang-orang besar yang diuji dengan masalah besar. Orang-orang kecil selalu diuji dengan masalah-masalah kecil. Pakon ngon masalah kecil, karena kecil pun terasa besar. Ya bukan? Piôh masalah pih, aduh, ka kusuk dada. Piôh sagai. Ho ka na pernah ka tanyoe dilet lagée ilet Nabi Musa payah lingkeue laôt? Gohlom. Lingkeue laôt pih kon pakai peurau, kon pakai sampan. Tanyoe bak babah sagai, gunung tinggi kudaki, lautan luas kuluk. Bro. Nabi Musa bukah gaki-gaki geuba geuplueng. Tanyoe baru diusé lé tetangga, ka masalah. Ini akhlak dengan Allah sebenarnya belum sempurna. Macam cara neuuji, meumacam kri neucoba. Ribée cara, ribée rintangan, lam ujian tasaba, supaya jeuet keu hamba Ilahi. Lam jannati neuridha, supaya bék lam murka bak Rabbi, uroe pagée ceulaka. Macam cara neuuji, meumacam kri neucoba. Ribée cara, ribée tantangan, lam ujian tasaba. Lam ujian tasaba. Ini meutuah ayah yang ulôn tuan muliakan. Akhlak dengan Allah yang pertama, itulah terima qada Allah menurut kemampuan yang na bak geutanyoe. Oh, mantong gohlom mampu, jangan minta dikecilkan masalah, tapi mintalah pada Allah pundakmu yang kuat. Ureueng nyoe seuleueh ureueng masalah geulakée bu-ubeue. Bék. Ya Allah, bah meuraya ju masalah. Kok bukon. Pakon ureueng nyang ék kok batée raya nyan tanda ureueng hebat. Ya Allah, bék raya that, bah neubatée mantong. Maka ka teuwajib. Karena nabi-nabilah yang diuji dengan ibadah besar, yaitu ujian-ujian dan berbagai macam bala. Nyan akhlak yang paling penting. Yang kedua, akhlak ngon manusia. Nyoe pih cukup rusak uroe nyoe. Nyoe bukan. Toh dia nyang geukheun akhlak. Akhlak nyan kan sopan santun. Sopan santun itu bisa dibuat-buat. Nyang geukheun akhlak itu sebenarnya dari bahasa Arab khuluq. Khuluq ata dalam. Dalam bahasa Arab na dua. Khalaq, khuluq. Ka deungoe nyoe? Jamaah. Khalaq, khuluq. Toh khalaq, toh khuluq. Khalaq, ciptaan luar. Khuluq, ata dalam. Nyang keujeuet Nabi mandua krek kalimat nyoe na neukheun dan lheueh bak ceureumen. Na neukheun dan lheueh bak ceureumen. Nah? Nah, kiban doa ya. Allahumma laka sum. Doa. Allahumma ahsin khulqi kama ahsanta khalqi. Phon khul. Keudua, khal. Toh khul, toh khal. Nyang taboh makna doa peunoh, nyang meuri khul, nyang meuri khal. Ya Allah, indahkanlah kepribadianku sebagaimana Kau telah membuat indah bentuk luarku. Lagée ka gét ciptaan luwa, beugét dalam-dalam. Nyang meunan, yang dimaksud khuluq adalah kepribadian yang terbawa sejak lahé. Nyan khuluq, ladôm gét, ladôm brôk. Ladôm sejak lahé bingkeng. Ladôm sejak lahé kriet. Ladôm sejak lahé meutre. Ladôm sejak lahé negatif. Ladôm sejak lahé curiga. Ladôm sejak lahé macam-macam bawaan. Ladôm gét. Maka nyang geujok-jok brôk lam udeb nyoe, tugas geutanyoe perbaiki kekurangan itu. Nyan keuh ibadat seubeutôi jih. Meunyoe seumayang mantong pada kata jeuet. Meunyoe syariat Islam nyoe, seumayang, puasa, zakeuet, jak u haji, trép saboh hadis. Nyan seumayang, puasa, zakeuet, haji, syahadat, nyan saboh hadis sagai nyan. Man lam hadis Muslim meuribée boh hadis, lam hadis Bukhari meuribée boh hadis, Abu Daud, Tirmizi meuribée boh hadis, peue dum geuyue? Teumasok geuyue peugah akai. Maka nama? Rasul neupeugah, marah itu adalah dari warisan setan. Jadi ureuëng marah-marah ngon setan. Ya bukan. Malah orang marah itu biasanya bodoh. Teungoh marah, walaupun tu jarang lom. Ureuëng geuteumaleuek pajan? Teungoh marah. Meuri jih meunyoe teumaleuek teungoh marah ngon teumaleuek kon teungoh marah. Teumaleuek teungoh marah biasa jih angka jih le 1000. Ladôm kon 1000. Kutaleuek gata 3000. Ita nyang lé peurumoh hai le that lagoe kajok keuma keu yah 1000 sapoh. Sedang mama miron. Sedang marah. Enteuk ka teulah pakon akai ka iwoe lom. Makanya ureuëng sedang marah pikirannya down. Walaupun dia orang pintar. Hai dak droeneuh keunan cit pernah neurasa sigoe-goe kring bukah pingan di dapu bu aneuk dara. Hai dara ho kami mata, mata-mata aneuk hana meuho lé. Berarti hana cara ureuëng marah. Hai, masa Nabi tu bak tingkat murtad pemarah. Gara-gara marah teubiet dari Islam. Bèk tapeugah masa Nabi lawét nyoe pih hidup. Di gampông lôn sigoe na pernah kejadian, keu gampông nyoe, gampông jih. Sabab ilôn ureuëng Pidie bèk hana turi. Lôn Pidie asli, lôn Putu. Uroe nyoe ka Pidie Jaya. Tinggai awai dua wé, jinoe ka u Blang Crong. Kebetulan lôn buka pesantren inan di Blang Crong. Ya, lôn peugah peue? I kamoe idéh Pidie pernah sigoe jameun sidroe ureuëng inong ngon ureuëng agam suami istri dua geuh roh geumupake. Phon dari rumoh dudoe ka sampai ka teubiet u halaman sampai ka bak lorong, ka payah peubla bak ureuëng gampông. I ureuëng inong han geutem talo di ureuëng agam pih teutap geumaju. Dudoe geukheun lé ureuëng gampông, "Hai kak, hai bèk meunan, bèk neunak-teunak-teunak lakoe nyan desya neuh geutiek lam nuraka." Kareuna teungoh marah peue geujaweueb, "Ikèe, meunyo lagèe nyan lakoe hana kupeugah geutiek, kugrôp keudroe aku." Lah lam nuraka geulakèe grôp na murtad nyan. Horot murtad, dia meremehkan neraka. Nyo bukon? Peuremeh nuraka, peuremeh malaikat, peuremeh syeuruga, murtad. Sedang marah rupanya le that resiko. Hadirin wal hadirat, kon hanjeuet marah, Nabi juga marah. "Ana aghdabu kama yaghdabul basyar," neupeugah lé Rasul. "Saya juga marah sebagaimana marah manusia-manusia yang lain. Walakin la aqulu illa haqqa." Tapi aku tidak pernah mengucapkan kecuali yang benar-benar. Nabi pajan marah, watée agama dihina. Pajan marah, watée syariat dilecehkan. Kon untuk pribadi. Maka baroesa umat Islam marah ketika Islam dilecehkan. Wajar. Ketika Al-Quran direndahkan. Cocok. Nyoe marah na empat-empat tanyoe. Aneuk bajée tapukab hai lôk-lôk pih ka teumeunak. Keunan ureueng meunan teugeujak luwah hai, macam itu lam babah tu. Bacut-bacut aneuk iték lam tima tu. Aneuk iték tanyoe. Oke, meuseu taubah jeuet. Jamaah, taubah jeuet. Ladôm meunoe ureueng geumaklumi keukurangan. Nyoe han ubah lé sampai maté. Ilôn cit ka lagée nyoe droe, hana pat kuubah lé. Nyan meunyoe ka geudukung keukurangan, nyan trok ngon maté hana ubat. Ulôn si ureueng binéh laôt, nyoe kiamat kadang droe binéh laôt. Na ureueng teuga sa geupeugah haba, "Teungku, kamoe wajar, kamoe ureueng binéh laôt." Aléh soe yue bak gobnyan rasa iduek binéh laôt beugasa. Soe yue nyan. Tapi nyan ureueng laôt, ureueng binéh laôt jameun. Lagée nyoe ka carông-carông dum. Hana lé teumeunak-teumeunak dagalon. Nyang na beuteurenak nyan ureueng-ureueng awai. Hadirin, marah penyakit. Pakon? Karena marah itu tidak akan bijak, akan hana jeuet keu ubat setiap keluar suara-suara dari si pemarah. Nyan penyakit, akhlak buruk. Kedua, peue penyakit lom? Teuh lom akhlak buruk, dendam. Nyan tuwai dumoe nyan. Asai ka marah, pasti dendam. Asai ka dendam, pasti benci. Asai ka benci, pasti na iri. Beutôi bukon? Asai ka iri, jangankan kesalahan, kebaikan hana beutôi. Sidroe ureueng hamé taeu. Quran dibaca, salah. Bék lé tapeugah itu meucue, Quran dibaca, salah. Lam puasa na sidroe ureueng ibeuet Quran, iri teuh keu jih, beuet laju. Beutôi, taat that. Quran hana beutôi. Nyoe bukon. Tapi meunyoe hana tabenci, itu meucue tabela. Ngon teuh keubeutulan, ka leubeh-leubeh kureueng. Midrop teuh. Kai korupsi. Peue takheun? Wajarlah lagée-lagée jih. Memang gaji di that-that inan. Itu meucue tadukung meunyoe memang até teuh ka seunang. Lagi bahaya iri. Makanya Rasulullah sangat melarang kita untuk iri hati. Beliau bersabda, "Wa iyyakum wal hasad." Hindarilah sifat iri. "Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Karena iri hati itu bisa memakan kebaikan, amai-amai nyang jroh, lagée apui ipajoh kayée atho. Kheun ureueng Aceh jameun kayée abu. Pakon ibu-ibu na muphom kayée abu? Mantong muphom cit. Nyan ka na magun ngon kosmos na kayée abu mantong. Ureueng jameun baroe jih nyan kan jak mita kayée untuk dagun bu, sehingga geukheun kayée abu. Lagée nyoe tinggai culok cok dalam kiek bintéh, tinggai taboh breueh, leuiet keudroe, sak keudroe. Mungken ukeue-ukeue tanyoe hana payah lé rhah breueh, asai ka deuk tinggai ha-ha dalam kiek bintéh, trok keudroe. Kan kayée abu nyan, nyan cukôp tho nyan. Nyan ipajoh lé apui, that-that trip, that-that trip. Nyan keuh perumpamaan nyang geupeugah lé Nabi, orang-orang yang memiliki sifat iri hati, api akan memakan sebagaimana memakan kayu bakar itu. That-that trip, that-that trip. Amai pajoh lagée-lagée nyan teuh. Buklam balik seumayang tahajud, that-that trip, that-that trip. Baroe lé seumayang duha, that-that trip, that-that trip. Seudeukah baroesa watée meuleuet 2 juta sidroe. Iri, that-that trip, that-that trip. Nyoe meuseue. Ujong buet amai-amai laju, that trip, that trip laju. Persis lagèe ureueng geubuka toko, pintoe keue geupuhah keu ureueng meubloe, pintoe likot geubuka keu pancuri. Inilah dia orang yang bangkrut di akhirat. Dia beramal, tapi dia tidak punya amal. Meunyoe meunan bahaya that peunyakét batin daripada peunyakét badan. Peunyakét fisik hana that bahaya ketimbang peunyakét rohani. Tapi kenapa kita hari ini sibuk dengan penyakit jasmani, tapi hana that taurus ngon penyakit rohani? Beutôi beusalah. Piôh kolesterol ka tajak cek. Asam urat jak pariksa. Akai ka brôk, ho tajak cek nyoe. Biôh iék badan ka olahraga, terutama nyang inong-inong ka gadôh pruet. Artinya kulét pruet ka lhèe tingkat. Nyan susah geuhabéh ka olahraga. Olahraga, olahraga trok bak tingkat plueng-plueng cék uroe timang, plueng minggu-minggu, meubuleuen-buleuen, biasa makin teuga ada plueng-plueng, makin le duek, makin le umpeuen, tumbon lom. Tapi terus geuupayakan meskipun gagal, gagal dan gagal. Jieb ubat-ubat untuk diet, untuk menurunkan berat badan. Teuk jieb ubat diet keu itreun asoe, nyang na cirét. Tapi terus diusahakan. Keupeue? Untuk memperindah tubuh ini. Kulét ka plek-plek, ka jerawatan, macam dak mita. Bak TV tangieng, bak iklan, peue taboh nyang paleng ampuh. Ya, bukan. Untuk mempercantik kulit ini. Karena ka plek-plek, ka jerawat. Padahai até teuh ka plek-plek. Até ka meujerawat. Sabe keudroe-droe paké, ngon teutangga hana gét, silaturahmi putôh. Keupeue gét that kulét? Keupeue gét that tuboh? Lam kubu ulat pajoh, malaikat seupôt. Lam nuraka apui uet. Walaupunlah kita memperbaiki tubuh ini supaya, miseu contoh ureueng inong nyak beutah suami, oke, tapi beurat beuna seimbang, luwa dalam beugét. Artis-artis sukok lagak luwa. Nyoe bukan. Ladôm jeuet keu bintang iklan, sigoe meu'en iklan miliaran dikontrak, tapi sigoe minggu ka italeuek lé lakoe. Apanya yang kurang? Padahai cukup lagak. Berarti ininya tidak bagus. Rasulullah geupeulahé untuk peulagak akhlak. Lam Quran Allah neufeureuman, Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hana lé tarék, sabab ka lheueh bismillah. Nyoe dakwah kon panyang mantong, payah tahemat bacut. Keujeuet meunyoe kana bak bismillah nyan hana kuharap lé bak ayat. Peue neupeugah lé Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun." Uroe dudoe hana manfaat harta, uroe dudoe hana manfaat aneuk, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali nyang meurumpok ngon Allah até geuh gleh. Hana geupeugah nyang mé amai saboh geureubak, walaupun amai peunteng, tapi hati bersih itu leubeh peunteng. Nyang keujeuet, peuubat até, peujroh lé peurangui, akai brôk bèk tangui, pinah lam dada. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai kôh peujiôh sigra. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai kôh peujiôh sigra. Peuubat até. nyan jak preh. Lagu eunteuk lom. Ni meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan. Rasulullah diutus untuk menyempurnakan akhlak. Ka saboh. Nyang keudua, keulebihan bak Rasul adalah peue nyang na bak Nabi tanyoe na bak Nabi. Peue nyang na bak Nabi awai na bak Nabi tanyoe, nyang na bak Nabi tanyoe hana teuntèe na bak Nabi awai. Nyoe keulebihan nyang keudua, abéh keulebihan nyoe abéh dakwah. Peue keulebihan bak Nabi awai? Na bak Nabi tanyoe. Toh contoh. Belem. Nabi padub droe? Bukan meuninggai pun. Jamaah. Nabi padub droe? 45. Nyata mulut tu nyang ka lheueh. Tu nyang ka lheueh Nabi 45, tu nyoe 45, bi gohlom tamah-tamah ileumèe nyoe. Nabi 124 ribèe droe. Maya lam Quran cuma 25. Nyang 25 nyan jumlah dalam Quran nyang Allah sebutkan, "Wa minhum lam naqsushum alaika." Dipeugah lé Allah, "Di antara mereka itu tidak kami kisahkan kepadamu, wahai Muhammad." Itu sebagian saja, cuma 25. Jumlah trok 124 ribèe droe. Soe-soe dum hana peureulèe teupeue. Nyang wajéb hafai cuma 25. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, ban 25 nyan na keulebihan-keulebihan tersendiri. Ubena keulebihan na bak Nabi tanyoe. Oke, na. Nabi Yusuf peue keulebihan? Tampan. Nabi Muhammad tampan cit. Kon beurarti teupeugah Nabi Yusuf tampan, nyan dari masa Nabi Adam trok masa Nabi Muhammad gobnyan sidroe nyang tampan, kon. Tampan di masanya. Lagèe contoh geular Nabi Allah Musa Kalimullah. Nabi Allah Musa itu orang yang pernah berbicara dengan Allah. Nabi Muhammad pun hana peugah haba ngon Allah. Nabi laén pun hana peugah-peugah haba ngon Allah. Nah, tapi di masanya. Nyang keujeuet lam kitab tafsir Sawi geupeugah, "Fi zamanihi." Di zaman Musa, hanya beliau yang berbicara dengan Allah. Nabi Muhammad watèe mi'raj malah bertemu Allah. Meunan cit Nabi Yusuf tampan di masanya. Nabi Muhammad juga tampan. Ukuran geupeugah lé Abi Dzar Al-Ghifari, sahabat beliau, "Belum pernah kutemukan pria tampan setampan Rasulullah." Wajah bersinar bercahaya. Ukuran mak Nabi tanyoe lam seupôt peungeuh. Itanyoe lam peungeuh seupôt. Sulah geuluwah, muka geuh bulat, idong geuh mancong. Nyan tapeugah ureueng idong mancong muka bulat nyan cukup meusaboh nyan. Karena meunyoe ureueng idong mancong muka lipéh ditanyong sampéng hidong mandum. Óh lheueh nyan icong mancong idong Nabi, kon lagèe mancong idong keubiasaan tanyoe di Aceh atau di Indonesia. Tapi mancong idong ureueng Arab lheueh mancong na meukuwét u yup bacut. Ganteng peue hana? Jamaah. Ganteng peue hana? Ganteng. Babah Nabi, neupeugah lam riwayat agak bacut rayeuk, tapi kon rayeuk that. Kon lagèe rayeuk babah tanyoe takhém meutaho punyueng. Nabi sesuai ngon bentuk pipi. Óh lheueh nyan igoe Nabi putih, bersih, berseri, berkilau, bercahaya. Padahai watèe nyan gohlom na pernah Ciptadent, Pepsodent, Dent, Jelident, dan lain sebagainya. Hanya pakai kayu siwak. Tapi bacut, Nabi igoe nyan jareueng. Na lôn peugah keu baroe nyan? Nabi igoe, na lôn peugah ka? Hanyoe teungoh tapeugah peugohlom igoe nyan. Nabi igoe nyan jareueng. Dan biasa jih, orang yang giginya jarang, kebiasaannya, walaupun bèk tayakini that, ureueng nyang lagèe nyan biasanya jujur. Nabi jujur peue hana? Nyang keujeuet le ureuëng lewat nyoe ateueh nama igoe jareueng nyan jeuet tapeucaya. Maka meunyoe na nyang ureuëng nyang mutang péng bak droeneuh, neuhieng lé singoh. Meunyoe jareueng igoe neujok. Tapi nyan kon keuyakinan, keubiasaan. Nabi Muhammad lam riwayat giginya jarang. Maka untuk ayah berbahagia, sesuai ngon bentuk pipi, walaupun babah bacut rayeuk keu rayeuk that, tapi sesuai ngon ukuran, sehingga Teungku meutuah, Nabi Muhammad sahabatnya sendiri menyatakan, "Belum pernah kutemukan pria tampan setampan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nabi Yusuf tampan, Nabi Muhammad juga tampan. Nabi dah lom. Nyoe droeneuh nyang peugah-peugah, lôn nyang peupanyang-panyang. Jipeugah. Nabi Daud. Peue keulebihan Nabi Daud? Busoe leumiek lam jaroe Nabi Daud. Kayong. Artinya apa? Besi tunduk di tangan Nabi Daud. Nabi Muhammad kon sekedar besi. Lat batat kayèe batèe tunduk dalam genggamannya, tunduk di hadapannya. Pernah saboh uroe Rasulullah sedang berpidato di Masjid Nabawi. Teungoh-teungoh berpidato, tiba-tiba bak kurma nyang di hadapan masjid, ikeue mimbar, imoe. Ut, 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 imoe. Para sahabat geupeurati, pat su ureuëng moe. Sabab su lagèe su ureuëng inong. Mungkin bak kurma inong. Rasul turun dari mimbar, sira geupeuluk, geugusuk, geukheun, ka jeuet nyan, bèk lé moe. Meukhab seungab. Bak kurma tunduk dengan Rasul. Oh, nyan Teungku mantong biasa. Na lom nyang luar biasa. Sidroe ureuëng ni jak lakèe geuyue peuleumah mukjizat bak Nabi. Muhammad! Ureuëng nyang lakèe nyoe ureuëng Arab gampông, Arab Badui. Tunjukkan mukjizatmu kepadaku agar aku beriman kepadamu. Bak watèe nyan mi Allah berkehendak sehingga mukjizatnya pun terjadi. Peue keujadian? Bak kurma maté, teugleng lam lampôh, teubeuet ukeue, ijak bak Rasulullah. Ipeusingèt droe uneuen sigoe, ipeusingèt uwie sigoe, teulheueh ukeue, ijak bak Nabi, sira ikheun, "Assalamualaika ya Rasulullah." Oh, nyan dongeng hana logika. Lom lam kitab Khasaisu Sayyidil Alamin. Nyan inan na hadih. Hadih hana pakai logika. Meunyoe Nabi nyang peugah, meunyoe riwayat nyan kon riwayat palsu, kon riwayat dhaif, nyan tandong akai. Berarti nyan saboh tanda peue? Bak kurma tunduk kepada Nabi. Oh, nyan sekadar pohon, Teungku. Batèe. Pernah geugenggam lé Rasulullah batèe tujoh neuk. Lam genggaman Rasulullah batèe imeutasbeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyang gawat lom, Teungku, troh Abu Bakar, geujok lam jaroe Abu Bakar. Lam jaroe Abu Bakar pih meutasbeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Geupeuduek bak tanoh, barô seungab. Geucok batèe nyan, geujok bak jaroe Saidina Umar. Lam jaroe Saidina Umar pih imeutasbeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Geupeuduek, barô seungab. Geucok batèe nyan, geupeuduek lam jaroe Saidina Utsman. Subhanallah, subhanallah. Tapi geupeugah lam hadis, bunyi tasbihnya persis seperti suara tawon, lagèe su unoe. Nyang jeuet keu luar biasa, aneuk batèe kon sekedar tunduk di tangan Nabi, kon sekedar item meutasbeh dalam genggaman Rasul, tapi item meutasbeh dalam jaroe sahabat Nabi. Lôn tanyong, Teungku. Busoe item tunduk bak jaroe umat Nabi Daud. Sampai teuh geuramah lé umat Nabi Daud, leumiek. Hana. Hanya di tangan Nabi Daud. Contoh lain. Tongkat Nabi Allah Musa juga tunduk di tangan Nabi Allah Musa dengan mukjizatnya. Artinya, teuh geutiek tungkat ikeue Fir'aun, jeuet keu uleue. Geupéh bak batèe, iteubiet ie, 12 mata ie. Geutiek lam laôt, jeuet keu jalan tol. Dumnan tunduk tungkat keu Nabi Allah Musa dengan izin Allah. Tapi, meuseu geujok tungkat nyan bak jaroe Nabi Harun, apakah terjadi mukjizat itu? Tidak. Teukeudi tungkat nyan geujok bak jaroe umat geuh nyang laén, hana reaksi sapeue. Tapi, batèe nyang lam jaroe Nabi juga tunduk di tangan sahabat Nabi. Nyoe tanda peue Rasulullah leubeh luar biasa. Ka teungoh nyoe. Nabi dah lom. Ha? Nabi Nuh. Peue keulebihan Nabi Nuh? Mampu membikin bahtera. Watée nyan gohlom na teknologi nyang seucanggih uroe nyoe, tapi beliau mampu membikin sebuah kapal yang bisa berjalan di atas air dengan peralatan yang sederhana. Jameun gohlom na alat-alat canggih, tapi jeuet geupeugét. Nabi Nuh geupeugét kapai jeuet jak ateueh ie. Umat Nabi Muhammad jeuet plueng ateueh ie hana pakai kapai. Sawa, sahabat beliau sendiri, Ibnu Al-Hadrami. Menurut pengakuan Abu Hurairah, aku pernah melihat Ibnu Al-Hadrami pergi ke Bahrain, beliau deungon geulingkeue laôt, hana pakai bot, hana pakai bahtera, ngon tapak geujak, peureuseh lagée geugila aspal. Nabi Nuh droe agak hebat. Nabi Muhammad umatnya mampu berjalan di atas air. Meuseu tapeugah Jackie Chan hebat, gurée Jackie Chan pun nyang lé. Umat mantong jeuet jak ateueh ie, Nabi Muhammad hana payah tanyong lé. Cuman kadang-kadang tidak dipraktekkan oleh beliau, tidak butuh. Hadirin wal hadirat meutuah yang berbahagia. Peue Nabi nyoe? Nabi Nuh. Nabi dah lom. Ha? Nabi Lut. Peue keulebihan Nabi Lut? Umat geusodomi. Nyan kon keulebihan Nabi. Nyan kon keulebihan Nabi, tapi keupadihan umat. Jadi, kon banmandum Nabi ban 25 na keulebihan nyang meunonjol, walaupun na keulebihan. Hana nyang meunonjol mandum. Berarti ban Nabi Lut hana nyang luar biasa that. Nabi laén, bék ban 25, maté lôn malam nyoe. Nyang meunyoe ban 25 tapeugah, malam nyoe tamulai, minggu keue lheueh dakwah. Nabi Idris, nyang bék tinggai. Apa kelebihannya? Nabi Idris, akhir hayatnya beliau tinggal di langit, di laôt. Berarti Nabi Idris KTP-nya di langit. Nabi Muhammad i bumoe. Ya, berarti leubeh hebat Nabi Idris dong. Hôi lé teungku. Nabi Idris geuduek bak langét keupeuet. Nabi Muhammad geulingkeue langét peuet sampai keutujoh. Pajan malam Mi'raj, Nabi Idris tinggai likot. Malah tateupeue Nabi Idris tinggai langét bak langét keupeuet nyan gara-gara Nabi Mi'raj. Watée geuwoe geupuwoe beurita, "Aku berjumpa dengan Nabi Idris di sana." Nyang baroe jih, mau uroe nyoe teungku, hana teuntông lé. Sebab Nabi pih ka wafeuet, hadis pih hana lé pat tacok, karena Nabi hana lé. Ilôn pih hana leupah-leupah lé keudeh ka treb ka. Nyang meunan mi meutuah yang berbahagia, Nabi Muhammad lebih hebat dalam hal itu. Nabi dah lom. Peukameh Nabi pun. Sulaiman. Ha, peue kelebihan? Kaya. Ingat, kekayaan bukanlah kelebihan meunyoe bak Nabi. Nyang keujeuet hana Nabi meusidroe nyang mita kaya. Kaya keudroe idum. Pakon? Warisan. Nabi Sulaiman warisan dari Nabi Daud. Nabi Daud warisan dari neneknya. Nabi Ibrahim kaya cit dari pane? Dari nek tu. Nabi Ayub kaya cit. Ukuran kaya Nabi Ayub payah jaga keubon lé ratusan karyawan. Na leumo unta payah jaga lé ratusan penjaga. Kaya. Nyan tanyoe gampông Jawa kaya ka nyan. Nyan peugah contoh, Nabi Ibrahim mantong saboh. Contoh kaya Nabi Ibrahim. Ukuran Nabi Ibrahim, bék lé tapeugah unta, bék lé tapeugah na keulidé, himar dan sebagainya, kaméng mantong geupeulara, ukuran payah ijaga lé 12.000 boh asée. 12.000 boh asée tukang jaga kaméng, han mungken kaméng seujumlah 12.000 cit. Karena han mungken saboh asée saboh kaméng. Pasti saboh asée 10 boh kaméng, nyan minimal. Meunyoe dubnan jumlah kaméng, dubnan jumlah asée, berarti le keukayaan nyang dimiliki. Meunyoe 12 ribèe boh asèe takali 10, ka 124 ribèe boh kaméng. Nyang luar biasa lom, bak takue asèe geupeusôk taloe takue mu. Teukeudi saboh boh asèe bak takue jih na meuk simanyam. 12 ribèe boh asèe, 12 ribèe manyam. 12 ribèe manyam tameukawen ngon ureueng gampông Jawa, han trép ureueng inong. Nyan meunyoe simanyam, kadang dua manyam. Itanyong lé ureueng, "Hai Teungku, pakon geujak peusôk méuh bak takue asèe?" Nabi Ibrahim juga pernah ditanyakan, beliau menjawab, "Méuh hiasan nyang hina, hana patôt meunyoe kon tapeusôk bak nyang hina-hina, méuh geupeusôk teuh bak asèe." Itanyong bak takue teuh talat. Cuman bèk lé keucewa mi, umat Muhammad hana larangan, nyang na geutam jameun. Karena beda-beda syariat. Nabi Muhammad hana geularang, tapi hanya keu ureueng inong. Mana lagoe ureueng agam jak sôk-sôk taloe takue méuh, ata Nabi Ibrahim jameun beulah maté. Pagan, dumnan kekayaan Nabi Allah Ibrahim. Tapi beliau tidak pernah terpaut hatinya dengan kekayaan. Nyang keujeuet Islam nyoe geubri idin kaya. Nyang geularang peue? Tanyoe sibok ngon kaya. Nyang geularang peue? Terikat hati dengan harta. Tapi Nabi Ibrahim tidak pernah terpaut hatinya. Pernah saboh uroe geuuji lé malaikat. Malaikat Jibril satu hari datang. Geupeurupa droe lagèe rupa manusia biasa. Karena malaikat bisa menjelma dalam segala macam bentuk. Nyang hanjeuet keu bentuk bui ngon asèe. Laén peue jeuet. Beda ngon syaitan. Syaitan jeuet menjelma dalam segala macam bentuk, nyang hanjeuet keu bentuk nabi ngon malaikat. Meubalek. Nyang keujeuet, syaitan teukeudi ipeulumpoe tanyoe meurumpok ngon nabi, pasti nabi nyan tidak mirip. Karena nabi hanjeuet ipeuhi lé syaitan. Makanya inan mudah tatanda nyoe lumpoe nyoe dari syaitan ataupun bukan. Meunyoe lumpoe meurumpok ngon nabi. Nyang keujeuet meunyoe lumpoe meurumpok ngon nabi, ci pareksa. Na mirip nabi asli, rambutnya, hidungnya, warna kulitnya, wajahnya, nyang meunyoe hi nabi, berarti mimpi itu dari Allah. Berbahagialah orang-orang yang bermimpi seperti itu. Dia akan masuk surga bersama Rasul. Tapi meunyoe lumpoe meurumpok ngon nabi, suruban ubé raya. Jubah lom ngon cukôp gab, tapi hi Barack Obama meusti. Nyan syaitan. Karena syaitan hana mampu ipeurupa lagèe rupa na. Nyang laén lumpoe jih syaitan. Pakai hi batèe, jeuet keu ie, jeuet keu ureueng tuha, rupa aneuk dara. Jameun-jameun geutajak-jak bak teumpat angker kan, nyoe kan payah rawan. Kadang-kadang na aneuk dara meuwot-wot, cukôp dari ureueng. Nyan syaitan. Hi aneuk dara. Kecuali poh 5 malam di kota-kota besar na aneuk dara meuwot-wot. Nyan aneuk dara, hi syaitan. Ata beda syaitan hi aneuk dara ngon aneuk dara hi syaitan. Kalau teupeugah peue teungku? Malaikat geupeuhi droe ngon hi ureueng geumadèe watèe nyan. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe po kaméng, ya Ibrahim?" Geutanyong bak Nabi Ibrahim. "Ata Allah." Nyan ingat, kon basa-basi. Teuka kayém tai teubiet babah, "Ata Allah," tapi sekadar basa-basi. Kiban na lagot kali nyoe bak keudè, "Na ata Allah." Dakeuet maté ka teuboh. Ureueng bak neuheun meunan cit, "Na raseuki kali nyoe?" "Na ata Allah." Keu aneuk yatim, fakir miskin, hantom teuingat. Ata Allah, ata Allah. Ngon Allah hantom bagi. Pajan barô masa pulang keu Allah, meunyoe ka tutong keudè, watèe ka geuangoh. "Ya Allah, hom, ya Allah, pulang baroe, ya Allah." Abéh keudè. Nyoe ureueng-ureueng binéh neuheun, nyan teuka ipok neuheun lé tsunami. Eungkôt ka abéh lheueh keudeh u luwa buet banjir. Barô, "Ya Allah, hom, ya Allah, pulang baroe mandum, ya Allah." Neuheun soh. Nyoe meutuah. Nabi Ibrahim, ucapan yang keluar dari mulut memang trok dari hati. Ata Allah. Oh, meunyoe ata Allah, Nabi geusaboh. Oh, saboh kheun Nabi Ibrahim. Taci meuzikir sigoe trok, ubena kaméng lôn bagi lhèe, saboh bagi cok gata. Katakanlah kaméng 300 ribèe maksud. Saboh bagi berarti 100 ribèe. Ngon tiga zikir, geuucapkan zikir lé malaikat. Apa zikirnya? Zikir nyang tanyoe baca-baca dalam celah-celah salat tarawih. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Saboh bagi kaméng geujok ureueng lakèe. Hai sigeram dua hai, tanggong that tinggai. Takheun tiga tu. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Hai sigeram dua hai, di that tinggai. Takheun tiga trok tu, até-até jok mata. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Lheueh geutrok geuzikir kaméng-kaméng, até-até geujok. Dudoe malaikat geupeuturi droe. Ibrahim, sebenarnya kedatangan lôn hanya untuk lôn uji gata, Ibrahim. Kenalkan, my name is Jibril. Hai malaikat neupike hanjeuet keu bahasa Inggris. Beu meusti hanjeuet bahasa Inggris, soe jak tuléh desya awak Inggris. Bèk trok bahaya nyan bangai hai. Meusti awak Inggris teumeunak, malaikat payah geuwoe jak tanyong bak Allah, hana kupeue meunan. Tapi sengaja lôn pakai bahasa nyoe supaya nyak tateupeue malaikat tahu segala bahasa. Yang ditugaskan saja. Geutugaih u Aceh muphom bahasa Aceh, geutugaih u Inggris muphom bahasa Inggris. Nyang meunan. Ka ilèe. Ibrahim, aku Jibril. Aku datang hanya untuk mengujimu, Jibril. Muhammad, Ibrahim. Oh, Jibril, kheun Nabi Ibrahim. Adak Jibril picok. Hai, lôn malaikat. Keupeue dong kaméng hana peugah lôn nyan? Hai, ka talakèe cok. Silakan gata sedekahkan kepada orang lain, fakir miskin, janda-janda, anak yatim. Nabi pantas sekali menarik kembali apa yang telah diberikan. Ka talakèe cok, hana dapat-dapat. Han geucok lé pulang. Meunyoe tanyoe, oh, kapai that. Nyan ban meutuah harta di mata para nabi. Itanyoe uroe nyoe pakon kriet putôh gulai idông. Kon butuh kepada kekayaan, tapi cinta kepada kekayaan. Kalau sekadar butuh, karena geutanyoe maséng-maséng beda-beda keubutuhan. Wajar. Na nyang butuh moto, na nyang butuh rumoh rayeuk, na nyang butuh macam-macam keubutuhan. Tapi terpaut hati kepada harta membuat kita kikir selama-lama. Ya bukan? Maka le that ureueng mi, enteuk geulakèe ngon infak, enteuk geulakèe lé Allah melalui seudeukah, enteuk geulakèe lé Allah melalui zakeuet. Geukot. Geuhemat. Kadang-kadang utang hana ibayeue 100 M. Kadang-kadang tiga jak meuubat Singapura 200 juta. Geulakèe gét-gét han ibi. Geucok lé Allah kadang-kadang dalam waktu mendadak dengan tanpa mereka ketahui. Maka sigoe-goe pernah cit tanyoe kalon ureueng-ureueng nyang kadang-kadang peumasukan geuh luar biasa, keukayaan geuh dum, ternyata keukayaan nyan hanya untuk peuubat teukarab maté geuh tu. Geumuka cukôp gét lagot, keupeue? Untuk peuubat kanker peurumoh geuh singoh. Cukôp jai harta, keupeue? Untuk geupeuhabéh teukarab maté deungon musibah nyang Allah bri. Kita tidak tahu episode kehidupan yang akan datang. Maka teugeulakèe ngon jalur gét, ngon cara gét, jangan hemat-hemat. Berikan sesuai dengan kemampuan yang ada. Meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, kembali ke persoalan. Nabi boh Sulaiman nyang kaya, boh Nabi Ibrahim nyang kaya, boh Nabi Ayub nyang kaya, mereka itu bukan cinta kepada kekayaan, maka tidak pernah terpaut hatinya dengan harta. Maka kaya bak Nabi kon kelebihan. Nyang keujeuet ramé nabi-nabi nyang miskin. Mi meutuah, Nabi teuh lom nyang bagah habéh ju keudeh. Nabi Zakaria. Apa kelebihannya? Punya anak di waktu tua. Nyoe kelebihan nyoe. Hai ukuran Nabi ôk ka putéh, tuleueng ka leumoh, peurumoh geuh ka masa hana lé menstruasi, secara adat han mungken lé lahé aneuk. Nyan macam jamu tajép han lahé. Malah teukeudi na ureueng reutak nyan lahé, payah takheun aneuk salah musém. Karena lahé bukan di waktunya. Nabi Zakaria selalu berdoa, "Rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithin." Ya Tuhan lôn, bèk neubri lôn sidroe, neubi lôn waréh beuna keuturonan. Treb-treb ka geumeudoa. Padub treb Teungku geumeudoa? 40 thon. 40 thon masa tunggu baru makbul sebuah doa. Nyan pih di waktu usianya sudah lanjut usia. Nyang keu jeuet tanyoe bèk putus asa. Adak pih ka tuha, Allah mampu. Nyang penting doa beugaén, usaha sagai beusunggoh. Contoh kadang ureueng tuha lahé aneuk-aneuk salah musém. Oke, nama. Nyan keuh saboh bukti bahwa Allah punya jadwalnya untuk mengabulkan doa. Jadi, bèk tajak paksakan Allah untuk mengabulkan sesuai dengan kemauan kita. Hana deungoe, ya? Lam kitab Hikam geupeugah. Di Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari geupeugah, "Terus kamu berdoa, jangan berputus asa, karena Allah tetap mengabulkan doamu, tapi bukan di waktumu, di waktunya. Bukan apa maumu, tapi apa maunya." Sigoe-goe geukabulkan kon ata tanyoe peureulèe. Lagèe bunoe tapeugah, talakèe beuna moto, geujok blang. Karena itu yang terbaik bagi Allah. Ladôm ka hék geumeudoa-doa beukaya, han kaya-kaya. Pakon? Itu terbaik. Na ureueng teuh kaya meutamah maksiet. Grafik maksiet watèe gasien geuh ubit. Tapi meunan ka kaya, ié gratis. Pakon? Dengan kekayaan punya peluang banyak untuk melakukan banyak maksiat. Walaupun ureueng gasien pih meunyoe geutem dum cit maksiet. Tapeugah tu. Sidroe ureueng geujak maksiet keudeh u Medan, atau u Jogja, u Bandung, hingga lé ka u Jakarta. Kubuet khusus jak studi banding. Nyang studi banding atai rumoh ngon atai Medan nyoe. Pakon? Karena harta. Kaya. Nyang meu'ah cakap, meuseu buet keumawe biyeng meuseu. Trok tajak keudeh. Na geujak nyan pih watèe intat linto. Pakèk péng droe, jingieng ka besan. Berarti kaya kadang-kadang bahaya cit kalau di tangan orang-orang yang tidak takwa dan beriman. Maka Allah sigoe-goe sayang, han geubi kaya. Pakon? Takot maksiet. Aneuk muda mantong gohlom na rumoh, gohlom na keukayaan miliaran, barô 100 ribèe, ibloe pakèt lam HP, laju maksiet. Nyan bukon. Barô 100 ribèe pasoe kuota, maksiet laju lam HP. 100 ribèe bisa maksiet, apalagi 1 juta. Nyang meunan, ketika doa tidak dikabulkan, kadang Allah sayang, maka itu yang terbaik baginya. Yang paling penting, lagèe Nabi Zakaria. Kiban? Setelah berdoa, beliau sabar menanti dengan tidak tergesa-gesa. "Innallaha yaqbalu du'a al-'abdi ma lam yu'ajjil." Allah akan geukabul doa para hamba asalkan dia tidak tergesa-gesa. Berarti hanjeuet tergesa-gesa. Hana deungoe, ya? Hai Teungku, ilôn lôn peusyarat doa ka lheueh lôn praktek, tapi meusaboh gohlom geuteurimong doa. Apa penyebabnya? Boleh jadi dia makan haram. Oh, Teungku, lôn hana lôn pajoh watèe hareuem, suci-suci sabe. Dia pernah berbuat dosa yang belum dia taubat. Oh, seumpeuet hana teungku, ka lheueh taubat ubena keusalahan. Mungkin doanya tidak ada adab. Cara meulakée hana beutôi ngon tata cara. Doa itu sebenarnya menghibah, mengeluh. Nyoe tadeungoe doa-doa dum lam masyarakat lagée hi meulagu dum. Nyoe meuah cakap tu, kalau apa salah budaya awai, tapi perbaiki sejak sekarang. Bagaimana sebenarnya cara berdoa? Nyoe tadeungoe doa, nyan geubeuet peue meudoa. Beuna beda. Imam Ghazali dalam kitab Ihya-nya beliau jelaskan, doa itu harus ada tazallul. Apa itu tazallul? Menghibah. Beuhi lagée ureuëng meurengek-rengek, "Ya Allah, berikan ya Allah keampunan terhadap dosa-dosaku." Nyan hi doa. Nyoe uroe nyoe kan, lala lagu ka jeuet keu doa. Doa-doa ka jeuet keu lagu. Nyoe jisimak beuh. Nyoe lagu peue doa beuh. Oh ya Rabbana, ya Tuhan kamoe, tulông kamoe nyoe udeb lam donya. Oh ya Rabbana, ya Tuhan kamoe, tulông kamoe nyoe udeb lam donya. Beuneupeuamphon. Nyan lagu peue doa? Doa. Lagu. Atau lagu doa? Kira-kira na geupeuamphon dosa ureuëng meulagu nyan? Teukeudi geupeuamphon ngon doa laén, kon ngon lagu nyoe. Nyoe lagu, kon doa nyoe. Bèk hana meuriri ka doa. Nyang keunan lam kaset pih baroesa na pernah ikheun, "Ya Allah, ya Tuhan, neubri beuaman nanggroe Aceh." Nyoe ka aman Aceh, peue gara-gara lagu nyan. Nyan lagu, kon doa. Meunyoe meunan harus ada beda. Meunan cit beuet Quran. Beuet Quran ala Quran, doa ala doa. Nyang keujeuet beuet Quran, silahkan pakai irama, tapi tidak sebebas-bebasnya. Nyang mentang-mentang geuyue boh irama, tajak boh irama-irama dangdut. Ka aneuk miet beuet lam puasa idéh meulasah, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Ya, anjing kan ya. Beunyang cocok. Pakon jeuet boh irama bak Quran? Nabi yue, "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum," hiasi Quran itu dengan suaramu. Ka geuyue. Makanya kari-kari nyang lagée bunoe kiban cari bunoe. Oh, buka. Karena ka geuyue Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim." Pajan jari, watée ibeuet. Watée pajoh bu, hana jari. Pakon? Karena watée pajoh bu, bismillah nyang takheun kon bismillah Quran. Bismillah zikir. Nyang keujeuet, ateueh nama sebagai zikir, jangan pakai irama berlebihan. Doa buka puasa, na tatarek. Allahumma laka sumtu, ka hana. Fatihah lam seumayang pakon pakai irama, dasarnya dari Quran. Qul ya ayyuhal kafirun, ayat-ayat nyang takheun setelah Fatihah, pakon pakai irama, memang Quran. Subhana rabbiyal a'la, hana lé irama, pakon kon Quran. Rabbighfirli warhamni, doa, hana lé pakai irama. Tapi sigaga doa-doa lagée irama Quran. Jeuet boh irama, irama doa. Eh, Teungku, peue ka neupeugah droeneuh? Lam Quran ka le cit doa. Berarti, meunyoe han jeuet boh irama bak doa, watée trok bak doa lam Quran, peue tapeuseungab droe, bék takheun irama. Lagée contoh, "Rabbana atina fid dunya hasanah," nyan kan Quran. "Rabbana hab lana min azwajina wa qur," nyan kan Quran. Seb jai doa-doa Nabi di lam Quran, watée trok bak doa, peue bék taboh irama? Kon. Tanyakan dulu konteksnya apa, baca Quran atau berdoa. Kalau dia sedang baca Quran, ya lagée Quran. Rabbana atina fid dunya lôn suet teuk Rabbana nyan, lôn kheun lheueh seumayang. Nyoe ngon cara nyan lom. Ka laén cara, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Doa. Nyan, terkabul doa harus lengkap tata cara dan adabnya. Meuhan tidak dikabulkan juga. Imam Ghazali begitu mengatakan dalam kitab Ihya-nya. Syarat doa harus menghibah. Adak taboh irama beuhi ureuëng meulakée. Bék lé tapeugah bak Allah Taala, meusti tamong peurampok u rumoh teuh, ipeuduek pistol bak ulée teuh, atawa bak takue ma teuh, atawa bak ulée ayah teuh. Ikheun teuk bak tanyoe aneuk, "Nyoe pak gata, mak gata, keuneuk poh maté. Kamu sebagai anaknya, kami izinkan untuk meminta satu saja permintaan terakhir. Silakan." Meuseu droe sebagai aneuk, kira-kira kiban cara neumohon? Yah neuh siminyak teuk timbak. Nyan pasti tanyoe meulakée deungon peunoh meuhibah, "Bang, bék bang, nyan yah lôn, nyan mak lôn, bang." Nyan doa sebenarnya. Tapi cit boh irama, "Alai bang peurampok, mak lôn bék neucok, yah lôn bék neutampak." Nyan meusigoe ngon nyan ju paham lé cerita. Peue kheun lé peurampok, duek noe ka keuneuk timbak ayah, keu mata ulok ka meulakée. Makanya sigoe-goe tanyoe tidak menyadari bagaimana sebenarnya di hadapan Allah. Harus tazallul. Ya, perbaiki supaya doa makbul. Walaupun harus menunggu lama, ya terserah, nggak masalah. Kiban takdir Allah, karena itu jadwal darinya, bukan jadwal dari kita. Nabi Zakaria 40 tahun baru makbul doa, termasuk Nabi Allah Ibrahim watée geumeudoa untuk lahé aneuk nyang saleh, akhirnya lahé Nabi Allah Ismail. Itu juga menunggu dengan waktu yang sangat lama. Pajan? Juga 40 thon. Keuhebatan nyang na bak Nabi Zakaria, na bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Horot na teungku, Nabi Muhammad juga makbul doanya. Pernah bak saboh uroe teungoh khutubah Jumat, tiba-tiba datanglah seorang Arab. Artinya, sedang-sedang mereka duduk di masjid berdiri, tunjuk tangan, "Ya Rasul, kok treb ka khueng geutanyoe nyoe? Bak kurma dum ka abéh layée-layée, ubé tanaman dum ka abéh maté-maté, teurenak-teurenak dum hana pat lé jieb ié." Nyan Nabi teungoh khutubah watée nyan. "Neumeudoa, ya Rasulullah, bri troh ujeuen." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam watée nyan laju geumeudoa. Inan laju itroh ujeuen sampai rab banjir. Minggu keue, sahabat itu pula yang tunjuk tangan, "Ya Rasul, kalau engkau tidak berdoa lagi, sungguh akan banjir wilayah kita." Nabi Muhammad makbul doanya. Teungku meutuah, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nabi teuh lom. Nabi Isa, nyoe nyang teuwayong Nabi Muhammad, sabab watée ka jula. Nabi Isa, apa kelebihannya? Hana ayah, nyan kon kelebihan. Awak Nasrani, ureuëng-ureuëng Kristen, mereka salah duga. Mereka menganggap Nabi Isa itu terlahir dengan tanpa bapak itu adalah kelebihannya. Padahal nyan kelebihan Allah. Sebab Nabi Isa kon geupeulahé keudroe, lahé buet Allah. Berarti itu bukan kelebihan Nabi Isa. Nyang jeuet keu fatal lom teungku, gara-gara Nabi Isa lahir tanpa bapak, mereka melantik Nabi Allah Isa jadi Tuhan. Sampai peugah dalam setiap pidato mereka, neukalon bak YouTube, Nabi Muhammad itu normal, lagée biasa lahé, na ayah, na ma. Tapi Nabi Isa, Nabi kami, dia lahir dengan tanpa bapak. Itu sebenarnya Tuhan dalam wujud manusia. Meunyoe gara-gara hana ayah teuanggap keu sebagai Tuhan, Nabi Adam leubeh layak lom teuanggap sebagai Tuhan, Yahya geumak-mak geuh hana. Meunyoe rot nan daya peugah ukuran, berarti uroe nyoe peue le di Tuhan-Tuhan, pendum aneuk miet lahé hana ayah dum. Rupanya orang-orang Nasrani fanatiknya berat juga. Tapi tanyoe sagai ureuëng Aceh nyang teuga fanatik. Nasrani meuribée thon ka teusat, trok uroe nyoe meutai peutheun mong nyan. Hadirin wal hadirat, kelebihan Nabi Isa bukan rot segi lahé hana bapak, tapi itu kelebihan Allah mampu melakukan segala cara. Nyang jeuet keu keulebihan geupeugah di Nabi, geutanyoe Nabi Muhammad, beliau menceritakan tentang Nabi Isa. Apa kelebihan Nabi Allah Isa? Beliau itu penyantun. Dubna penyantun gobnyan mi, hai ukuran ngon binatang gét. Lewat bui. Pernah saboh uroe mi, bui lewat, kok teuingat lôn watée nyan. Hai teuingat lam sejarah, nyan hana teuingat lam sejarah tapeugah baroe nyan. Tiba-tiba meunan lewat bui geukheun lé Nabi Isa, "Mur bis salam, lewatlah deungon seulamat." Keu bui geuucap seulamat. Tapi sahabat beliau, para Hawariyun, protes, "Wahai Nabi Isa, wahai Rasulullah, pakon jak ucapkan seulamat keu bui?" Beliau geujaweueb, "Aku tidak akan mengotori lisanku dengan hal-hal yang tidak manfaat, walaupun untuk babi." Berarti bak Nabi Isa, bui-bui geuboh yum lagée yum manusia. Itanyoe manusia takira keu bui. Nyang keujeuet kok jai basa, gée bui kah. Kisah lain, pernah saboh uroe Nabi Isa lewat, tiba-tiba meurumpok ngon bangke asèe. Bunoe bui, mata udeb. Nyoe asèe, ka maté. Ka jeuet keu bangke. Bangke ka pasti khém. Hana meucéh bangke asèe, ya. Bangke artis jeuet khém. Asèe ka jeuet keu bangke. Watée nyan mi, sahabat-sahabat Nabi Isa para Hawariyun tôb idong tu. Kira kheun, "Uh, khém. Uh, khém." Tujoh droe sahabat Nabi Isa, man-mandum sida tôb idong, khém. Nabi Isa orangnya positif. Peue geukheun? Igoe air putih. Hana ikot-ikot peugah khém. Nyang laén peugah khém, gobnyan peugah-peugah, igoe air putih. Hai dak bangke asèe, adak pih barang kapeue igoe air putih. Artinya apa? Beliau melihat sisi positif. Meunyoe mandum tanyoe di Aceh tangieng nyang positif, hana taloh-loh nyang negatif, sép mangat udeb. Le that ureueng meupeunyakét gara-gara negatif. Nyoe mungken na dokto hana turi lam kawan nyoe. Mungken jeuet tanyong bak gobnyan. Orang-orang yang penyakitan itu walaupun bak makanan pengaruh, tapi bak pikiran kuat, nyan brat inan. Walaupun kon cit makna asai na ureueng peunyakét nyan beuaté mandum. Bèk asai ka stroke nyan beuakai. Gohlom dun, gohlom teuntèe. Tapi le that nyang lagèe nyan, pikiran teuh hana meumasalah. Le tasentèe nyang negatif-negatif. Seharusnya kalau kita memandang yang positif, hidup sehat. Teungeut tangan. Oh, lakoe lôn geuo. Tapi dia kan ganteng. Ya, nya jarang yang positif. Oh, lakoe lôn hana ganteng. Kan jumon. Péng le. Peurumoh lôn tumbon. Ai kadang-kadang baru jih hana. Tapi setia. Kan nyan. Na sisi nyang jeuet tangieng. Uroe nyoe ureueng teungku meutuah nyang berbahagia, mereka mengeluh kenapa? Na harapan satu yang tidak tercapai, diabaikan banyak nikmat yang telah dia miliki. Ulôn ulang lom. Uroe nyoe ureueng pakon mengeluh ngon gara-gara satu harapan yang tidak tercapai, diabaikan ribuan nikmat yang sedang dia miliki. Kham tutong keudè saboh. Ngon tutong keudè nyan geumoe, padahai nafah geumeutang jipeuleueh, paru-paru geumeutang sehat, ginjal masih bekerja, jantung masih berdetak, aneuk meutang seulamat, neuheun gohlom anyot. Ribuan nikmat masih ada, hanya satu yang diambil. Itu ke situ pikirannya fokus. Ureueng nyang positif, dia akan memandang dengan cara pandang positif. Nabi Isa lagèe nyan ureueng. Kembali ke persoalan Nabi Muhammad, apakah beliau juga demikian? Ka dari awai bunoe tabaca ayat, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, benar-benar berakhlak luar biasa. Mi meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, dari nyang ka tapaparkan, kelebihan nyang na bak Nabi awai, yang masing-masing dengan kelebihan yang beda-beda, ternyata tidak bertapat na banmandum bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu dipuji karena akhlaknya, dan tugasnya juga memperbaiki akhlak manusia. Yang paling penting akhlak kon sekedar dengan manusia, tapi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sabar dengan musibah, tahan dengan ujian, sembari kita mencari solusi, nyan adalah ibadah yang paling besar. Hanya nabi-nabi, hanya orang-orang besar yang mampu mengemban bala-bala dan ujian yang semacam itu. Orang-orang yang kecil, dia akan menganggap masalah-masalah kecil itu besar. Tapi orang-orang besar akan menganggap masalah-masalah besar itu kecil. Itulah para nabi-nabi. Mi meutuwah ayah yang lôn tuan muliakan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tanyoe peringati Maulid malam nyoe adalah sosok manusia cit, sosok manusia yang punya lelah cit, sosok manusia yang punya kekurangan-kekurangan secara manusiawi cit. Tapi kon kekurangan dari segi agama, kekurangan dari segi enteuk geukeureuja hék geuh cit, enteuk na suatu musibah, sedih geuh cit. Wafeuet Ibrahim anaknya, beliau menangis cit. Dari segi manusia beliau begitu, tetapi dari segi Nabi beliau adalah insan kamil, manusia yang tiada tandingan sebagai utusan Tuhan, Nabi yang terakhir yang memiliki kepribadian yang luar biasa. Mudah-mudahan tanyoe nyang peugah Maulid kon sekedar Maulid-Maulid mantong, tapi mampu merubah kehidupan. Bawaan nyang tanyoe ba sejak lahé kadang le that akai-akai brôk, le that tipe-tipe batin nyang hana beutôi. Dengan umu nyang tersisa nyoe, mari tanyoe perbaiki pelan-pelan. Karena kalau mati dalam keadaan akhlak buruk, hana jaminan selamat. Karena pernah sidroe ureueng inong geujak mengadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ada seorang tetanggaku, dia sangat rajin ibadahnya, tahajudnya luar biasa, puasa kon sekadar puasa wajib, malah sunat Senin Kamis, malah sembahyang rawatib dan duha, banyak bersedekah, haji dan umrah malah telah berulang kalinya. Tapi gobnyan bacut sagai kureueng, ngon tetangga geuh hana göt, akai geuh brôk, babah geuh kré-kré, cewek dan lain sebagainya." Peue geujaweueb lé Nabi watée nyan? "Hiya min ahlin nar, dia itu penghuni neraka." Na tahajud, na puasa, na seumayang, rajin seudeukah, na umrah, na jak haji, akai sagai brôk, isi neuraka. Apalagi tanyoe, akai brôk, seumayang tan, puasa hana, ngon agama jiôh, ngon meuseujid hana tawa, nyoe ho tanyoe lom. Mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureueng nyang bertaubat dengan sesegera mungkin, meskipun hana waktu, hana kata untuk bisa kita katakan terlambat. Karena selagi masih diberi kesempatan, bukan kita habiskan untuk berfoya-foya, tapi perbaiki diri dengan sesegera mungkin dalam hal beramal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tamulai bunoe awai, inoe tatôb pih awai, jinoe tagrak jaroe sigohlom tagrak gaki, mari tameudoa. Adapun nyang hanjeuet-hanjeuet keunong doa, nyoe ka jeuet beu gaki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, berikan, ya Allah, kehadiran kamoe malam nyoe sebagai kehadiran bukti cinta kepada Rasul. Berikan, ya Allah, cinta kamoe terwujud dalam amal-amal kamoe. Dengan sesegera mungkin kamoe mampu bertaubat, mampu memperbaiki segenap kekurangan-kekurangan dengan sisa-sisa umu nyang hana lé harapan untuk treb. Neubri, ya Allah, mampu kamoe tebus segenap dosa-dosa. Walaupun dosa kamoe rayeuk, tapi kamoe yakin gaséh sayang Droeneuh leubeh rayeuk. Walaupun salah-salah kamoe deungon salah nyang besar, tapi pintoe taubat Droeneuh kamoe yakin terbuka dengan besar. Ya Allah, berikan keampunan kepada kedua ibu bapak. Ureueng chik kamoe sebagai pahlawan dalam udeb kamoe dari sejak bayi. Malah ureueng chik kamoe pernah hék sikureueng buleuen sigohlom kamoe lahé u donya. Neupeuamphon, ya Allah, ureueng nyan. Neugaséh, ya Allah, dan neubalah jasa keupada ureueng nyan. Ureueng chik nyang hantom pernah deungon yoh ubit kamoe. Ureueng chik nyang hantom pernah troe bak geuseumajoh yoh babah kamoe. Ureueng chik nyang hantom pernah nyaman bak geupeurayeuk kamoe. Ureueng chik nyang seunantiasa leulah bak geubri raseuki keu kamoe-kamoe. Seumeuntara ureuëng syik kamoe di antaranya na nyang hana lé, ya Allah. Maka ureuëng syik kamoe nyang hana lé nyan neubi peuluwah kubu, ya Allah. Neuangkat azeueb dan siksa, ya Allah. Longgarkan kuburan mereka. Jadikan sebagai taman di antara taman-taman syurga. Bék neujadikan sebagai saboh liang di antara liang-liang nuraka. Adapun ureuëng syik kamoe nyang mantong udeb, neubi, ya Allah, ureuëng syik kamoe nyan rahmat dan hidayah. Neubi inayah untuk berbuat baik sepanjang masa, peumaté deungon husnul khatimah dan beusapat beusama singoh dalam syurga. Neupeuamphon muslimin muslimat kamoe, neupeuamphon mukminin mukminat kamoe. Neubi, ya Allah, keusabaran. Neubi, ya Allah, bagi kamoe mampu untuk tawakal, beumampu kamoe ridha deungon keuputosan-keuputosan nyang ka lheueh meutuléh sejak azalinya. Bila na masalah, lapangkan dada kamoe, ya Allah. Bila na keusulitan, bukakan, ya Allah, pintu keluarnya. Berikan, ya Allah, setiap kesabaran sebagai saboh tanda kamoe sedang beribadah. Berikan, ya Allah, setiap petaka kemampuan kamoe untuk menahannya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kurang leubeh, leubeh kurang. Lôn ék bunoe 9.30, nyoe ka 11.30, kurang 10 minét kurang 2 jeuem. Seumoga di ceulah-ceulah khém lam ruweueng-ruweueng syair nyang ulôn tuan ba na faedah, na manfaat, terutama keu ulôn pribadi, juga bagi sidang jamaah sekalian. Leubeh kurang hana matu penyampaian, silap milap haba. Hana timang that dalam bertutur bahasa, maklum karena lôn tuan hanya manusia biasa. Ada